Dodong ngayon day. Uwi na. Blizzard, putang yan. Hinabot. Oh yeah. Oh snow. Hunting pa more. Blizzard.
bundok. Ay. Short din agad. Live. Bis kayo pwedeng pagnawa na. Ano
yung sakyanan ko. Good. Relax ka lang. Ay, happy ka. Tumawa na. Kaya pa, boy. Nakabalik ko yung lakon. Yantay na.